nikhumbola nkulunkulu athi ko Abrahama manje sengiyati kutsi uyamesaba nkulunkulu engabe yini nkulunkulu la nga yifakaza ngawe yini la nga yisho ngawe nkulunkulu seka kubonile uyesontweni uhlabela unikela kumbe bantfu bayabona kutsi cha uyakhona kunikela kumbe uyakhona kuthandaza uNkulunkulu yena yini la nga yisho ngawe ubonani khumbula kumcoko kutsi uNkulunkulu ajabule ngaloko lesikwendako nguye lonemvuso esikhundleni sekuti sijabulise bantfu sithole imivuso yabo uNkulunkulu akakubusise sisahlanganyela kuso sinkwasethu selisuku sakavuka udle lamhla sizithole encwadini yamatew 20 sifunde khona verse 26 akunjalo ke laphakini kodwa wonke umuntu lowufuna kuba mkhulu emkhatsini wenu akabe sikhondi senu wonke umuntu lowufuna kuba mkhulu akabe sikhondi senu ngiyathi kutheni oma kungabitwa siguco kuthi lo wonkelofuna kuba mkulu wonkelofuna kwenza lutho alwendele nkulunkulu endo lokukhulu njengalokwetcatsinte kugcina bantfu laba diinkulunkulu bayawukwenza into letingkhulu makungabitwa siguco ngiyati nami ngingaphose kapambili ngingaba weqala ngiphakamise tandla kuthi abangithandazele ngithole lolu lugqobo lokwenza into letingulu ngiyacabanga ukuthi ngingabe sengihambe ngifuna leto dintho lengidauthi mangidenda uvakale kubonakale bukhulu utsini Jesu ngendaba yekuba mkulu akasho nakubafundi bakhe ukuthi ngidanithandazela ukuthi ninenda tindwe letinkulu kepha uthi indlela leya ekube nimkhulu kuba sikhondi sabobonke kuphakamisa labaphasi kwenta labanye babe bakhulu kwenta labanye babe ncono kwenta labanye babonakale hey ilikhunyana lendzaba yekuba mkhulu ekukholweni ngoba kuba ngathi kufuna ukuthi kohohle wena ungabe umkhulu kuze utebe uba umkhulu ngikhumbula jesu athuma bafundi bakhe imbongolo athi abamlandzele imbongolo ngiyacabanga kumbe kumbe babukane emehlweni bathi yeheno ga nitsi ne siyaba bakhulu njani batawuthini konabantu basibuka sichuba timbongolo imbongolo lencane edolobheni singaka kepha indlela yekuya ebukhulwini kulabafundi beyedlula lapho kutsi ngalelinye langa bagalele timbongolo mangabe usengathumeka timbongolo lamuhla kushoko kuthi usengaba mkhulu kepha uma ngabe kutfunywa timbongolo uma ngabe kutfunywa kushanyela esondweni la ukhona khona ucenza kuhesha uma udiva umkhulu kakhulu kuthi ngenda leto dindo leto ngala ka Jesu sewulahlekelwe bukhulu kwangathi uNkulunkulu inhliziyo yakwa ngayenda ayiqondze leqinisa ukuthi maye nkulunkulu uyafuna ukuthi ube mkhulu kepha indlela yebukhulu ayifanani nendlela yelife lothi tfoba kuye uthi nkulunkulu utamphakamisa nawe yingenela lendlela yekuba mkhulu tfumeka ngisho etintweni letingabonakali tithi ngulu nkulunkulu utakuphakamisa amen